Ni sa bula vinaka tale, ni sa vata mai na yakavi ni vakadromu siga nikua. Ni aua ni Dredre Ga Mo Cegu. Scooby-Doo, papa. Na veitokoni vinaka na iPunters Snack Crackers for Moments Worth Sharing. E o Mika Qalobula. E qo de Mesi Kakaya. Ora ni vinaka tu yani vei keda, o Josi ni aua ni kena vakatetaba na Boeing 747-400 na Vakadromu Siga Airways. Ena yakavi vinaka nikua, dua na macawa balavu vei keitou na macawa sa oti. Siga balavu taucoko, mai na siga Vakarauwai na macawa ni liu. Io. Me yacova na siga Vakaraubuka. Qori. Macawa ni liu. Ki na siga Vakarauwai na macawa sa oti. Vakanuinui vinaka vei kemuni kece sara veitokani voli mai, ciwa na siga ni Fiji Showcase, siga ni rawarawa, vakavinavinakataki na nomuni veitokani, na veitokoni, na veibulagoci. Dina sara. Ena kena mai qaravi rawa na soqo levu ya, ia, levu na ka eda mai vulica. Right. Vakavinavinakataki vakalevu na noda veitokani vakamatavuvale. Right. Ena noda lai marautaka tu na vu ni lutu sobu kei na veivakamarautaki. Sivia 100,000 na lewe ni vanua. Era yala yani. Ni vakasoqoni vata kece na kena wiliwili mai na imatai ni siga me laki yacova na iotioti ni siga. Right. Sivia 100,000. Na Siga Tabu mada ga, e dua na Siga Tabu e 17,000. Qori. Ko na imatai ni Siga Tabu. Ko na, io, io, io. 17,000 era curuma yani na loma ni Vodafone Arena. Me ra laki vakadinadina. Kevaka o iko calata, o sa calata nomu kalougata. Iotioti ni siga, 25,000. Iotioti ni siga? Iotioti ni siga. Wow! O sodragi na Vodafone Arena, ena vuku ni nodra laki vakadinadinataka na lutu sobu levu, na veivakamarautaki. Right. Era marautaka na veitokani. Stock na Punjas. Era kana tu vakavuvale ena ruku ni vanua vakarautaki. Donu vinaka. Vanua ni kana. Food court. E talei ni da raica ni ra marautaka vakavuvale. Era marau na gone. Era marau na tina na tama, e. Right. Dua na gauna vakavuvale ya. Ena tautau wila. O, tavale qo se, ko sa lesu tale i Taveuni. Right. Qai message ka ni vua na, ko ni o koya tu mai nodatou vuli sere na siga. Tiko vuli kina i ke. Right. Sa qai vakau tiko vua na lagasere ni Back to Front. Qai message tiko mai watina. Vakabula tiko ni bula tu mai Taveuni. Vei tinai Wane, vei Teresia Wati, ko marama ni Vunikura. Tukuna o koya, vakacava na sui ni yaya tu i keri? O, dou sa calata, baleta ni ratou sa gole. Io. A ratou sa lesu tale i Taveuni na siga Tusiti ya. Io. E vaka me ratou a gole, me ratou a volivoli, sega ni macala na waqa ya, ke kena yaya kece ga. Ena vuku ni lutu sobu ni sui ni yaya. Au vabau, kemudou sa calata qo, dou na qai donuya tale na yabaki vou. Dua na ka vinaka ya. Io, sa vu ni nodratou lako ga na levu ni qito cava cakava tiko tamadra levu vei iratou. Au sa vakanuinui vinaka tiko na soqo levu mai Taveuni. Vakanuinui vinaka tale toka vei iratou na boys mai Delainavesi. Right. Vakabibi tiko vei iratou na gang nei Male. Vata kei kina vei Debo. Kei iratou na squad, sema tu mai kina vei Avita. Right. Mai Clifton, mai Clifton Road ga qori na re. Valelevu. Oi. Kei na vuvale, dou bula vinaka, vata tale kina vei iratou na boys ni Natewa. Sega ni levu tale ga kina vei Kaci, vei Ben. Aisa. Kei na vuvale, vakabula tale tu ga vei Olta. Kei iratou na mataqeqe ni matatimi. Io. Ni Village Boys kei na Dominion. Na vale sara sema voli mai ena yakavi vinaka nikua. Vakacava na Back to Front? Vakaciri loloma. Sa tadola na katuba. Ni sureti. Ena matasere qo. Vakatara vakatolu na Back to Front. Oh. Matai ni vakatara na matai sara ga ni siga. Io. Na siga Vakaraubuka. Kena vuku sara ga na dramu naba dua. Io. Ronald J. Ronald J. O Vakaceuceu i liu. Io, matai ya se valavala lailai na Back to Front. Io, vaka ga na gunu miti. Io, ena rogo vinaka cake na loba sucu, kevaka me dua lo. Vei kemuni na vakabela, me dua. Matai ga ni sucu, loba ke vaqo, vua na vokete, na vokete siliva. Io. Vaka sara ga ya. Vaka me test drive, e? E, test drive. Matai, karua ni me vakatara, Moniti. Sa qai viavia taucoko mai vavinaka. Vakadua. Ko na sobe na siga Moniti. Sobe, sobe, sobe. Ko qai otioti ni siga qo na siga Vakarauwai. Sa curu sara ga mai na nodratou sote na Back to Front. Vakadua ka levu o yau. Na vakavinavinaka tiko vakalevu vei Foso Waqa, dou lagasere tu ena Tauvu Tribute, mai veivuke tiko vakalailai, ena Tuki Base, vata laki na vei Collins Sawake. Io. Turaga tau, meu sa bula re. Veivuke tale toka ena Vajivaji ena siga. Na taledi tu vei keda. Dina sara. Vurevure ni lavo, na vuku ni noda bula ena vuravura oqo, yaga meda na raica eso na ka ni sa dredre tu na bula. Io. Hustle ka bibi. Dina sara. Dina. Ni sa vamarama tau. Io, dina taucoko, dina taucoko. O iko qai sega ni yaco mai na siga, o mai saravi keitou na siga. Baleta ni au rostataki meu na cakacaka na yakavi. O rogoca ni o iko vakaucacataki keitou tiko. E sega ni rawa ni vuku, e tabu, tabu vei au, tabu vei au. Sega ni rawa, sega ni rawa qori. Sega ni rawa, tabu. Sega ni rawa. Tabu ni vakaucacataki. Baleta au ga qai mai rogoca tale tu, sega ni au vakaucacataki kemudou ga, ke dou promise-taka vei au dua na ka, dou qai sega ni cakava. Right, right. Me vakataki Mikaele. E tukuna o koya, waraki au tiko i ke. Right. Ke rau cakacaka mada tiko. Au lai kau job ga, dua ga noqu job qo. Io. Au lai kauta ga mai na so ni kedaru barbecue. Au oca na wawa. Ni na wawa vakacava? Au wawa tu, veiqaravi wavoki tu, Mikaele, sega vakadua ni basika mai. Ai. Baleta ni ko ga au na vakaucacataka. Sega, baleta sega, ni na gauna dodonu mo gole mai kina. Mikaele. Cici sara vakadua e Serua. Kakua ni o Serua se o Namosi se a tara mai Nadi. Kakua ga ni o dau lasulasu. Ia, vakavinavinaka. O sa vakamavoataka tu e dua na yalona, e dua na marama tina. Dina sara, dina. E? Io. Na marama tina qo ni mavoa tu na yalona, rawarawa ni botaki. E? Dredre Ga Mo Cegu, ena veitokoni vinaka nei Punjas. Snack crackers for moments worth sharing. At Communications Fiji Limited, we are more than just radio. We are Fiji and the Pacific's largest and most dynamic media group, reaching people wherever they are, however they connect. We connect daily with over 3.77 million listeners across the region. Let's create something amazing together. On air, online, on the streets, on stage, Communications Fiji Limited is where connection happens. With innovation, reach, and creativity, we are the complete media partner for your business. Sa vakanuinui vinaka vei kemuni na wekada ni veisemati voli mai na yakavi ni Dredre Ga Mo Cegu nikua. Dina sara. Au na vakabula tu vei kemuni vaka e dua na noda vanua ena colo. Kauta mai na noda veibaravi, na veikoro ni cakacaka, vaka ga kina vei kemuni na sema voli mai. Na iliuliu, e sega wale ga ni liuliu. E sega wale ga ni conductor, e dau ni vuli sere levu tale ga. A toqo e se keirau mawi. Mrs Eleanor Domoni Vuira. Ia, vei kemuni kece sara wekada, vinaka. Ia, mai. Eda yadra mai na mataka nikua. Eda qarava vinaka tu na noda bula ni veisiga. Eda raica ni da mamarau tiko vakavuvale mai Venezuela. Venezuela. Na weekend sa oti. Right. Vakilai kina e dua na uneune vakadomobula. E vakatokai me twin earthquake. Rua veitaravi, io. Rua veitaravi. Matai, na kena kaukauwa e tiko na magnitude of 7.2. Right. Ni oti ga e 39 na sekodi. Io. Carubi tale kina e dua e kaukauwa cake sara, 7.5 na kena magnitude. E vakarusa vakadua e 774 na tabavale, wili kina na veivalenibula. Era mai vakaleqai tale ga kina na mataka nikua e tauri rawa na itukutuku, 1450 na lewe ni vanua mai Venezuela. Sa dina. Era mai vakaleqai sara ga ena vuku ni earthquake kaukauwa ya se na uneune kaukauwa. Io. Mai leqa tale ga kina na ratou na nona veitinani e dua na timi ni Argentina qo, dau qito soka. O Lucas Trejo. Isa. Eratou mai leqa kina e oti e 74 na aua. E kune toka o ratou na nona veitinani, eratou davo matemate toka ga ena apartment eratou toka kina. Sa dina. Vakadomobula ya, vakanuinui vinaka tu yani, rest in peace vei ira kece sara na lewe ni vuvale era sa mai kacivi na nodra bula. Ka logo kina ni sega ni yaco vei keitou tu sa na uneune vaya, e? Io, na vanananu vaya na noda vanua, baleta na gauna oqo na luve i Viti sa tu ena veiyasai vuravura. Dina sara, dina sara. Vei ira na wekada era noda lewe ni vuvale era tu mai na vanua levu vei Venezuela, na vaka oqo na taro. Isa, sega ni macala, ratou bulabula vinaka. Dina sara. Ni na tao na gaunisala ni veitaratara, ni kamusu na duru ni livaliva. Dina. Ena vakacaca levu e binia tu na uneune levu ya. Ka da mai rogoca tu ga na kena vakaloloma, dua ya eda raica ni mai leqa e dua na marama tina. Isa. Qai lesu yani o turaga tama, na vanua lai vaqaqarani kina. Sa raica na nona saga me bula na gone. Io. E bolei o koya me bikai koya na kokomea, na buloko, me vakabulai ga na luvedrau. E bula. E bula gone. Bula gone. Right, right, right. Solia na nona bula o tina ni gone me bula na luvena. Io. Sa dina. Dua tale ya e qai mai kunekune bibi toka, e. Right. Oti ya na gauna me yaco kina ka e mai sucu voraki, e. Sa dina. Mai sucu, sega ni dodonu me se sucu, e. Io. Ia e bulabula vinaka na gone. Era sa saga ni kina na dua na iwase levu ni lewe ni vanua mai kea na gauna oqo. Era se vaqarai tu ga na vu ni sagai tiko na vei ira na yali tiko, e. Right. Ena toso tiko na kena veivueti. Io, veivueti ena kena saga vakasaqarai tiko era yali voli. Na raica na duidui draki eda sota kai tu ena noda vuravura ena gauna oqo. O Viti na gauna oqo. Batabata. Wasa Pasifika, batabata. Vakila sara tiko na batabata qai da vakasamataki ira na tiko mai Europe. Right. Europe na gauna oqo e katakata sara tu ga. Sa dina. Era tukuni na hottest June temperature. Qo. Era vakila tiko mai Europe ena gauna oqo. Right. France, Spain, Italy. Io. Vata kei na UK. Sa dina. E 40 degrees Celsius, 40 degrees Celsius. Io, kemuni ni vosa kina Istanbul tu. Io, sega, baleta o set tu. Ia, didi na draki ni bula da lako curuma, didi tale ga na vanua da tu kina sa. Veisau na draki. E veisau na draki. Io. Nuitaki ni da na saga tiko me da fiti na draki ni bula duidui. Eda sa lako curuma tu yani qo. Sa kalawa ni qo ni sa veimama ni yabaki. Ni kalawa. Sa voleka ni sa siro. Sa siro ma. Oti ni siga mataka. Mataka, e? Oti ya sa lai tekivu na vula vou. Io. Matai ni siga na siga Vukelulu. Tubu tale ga kina na sau ni taxi. O, ia, vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni na draiva ni taxi, ni sa na marau tiko i liu qo na gauna qo, tiko na, ni sa na toso cake na mocemoce ni taxi. Baleta na, o keimami. Na sau ni benisini sa sau levu, e? Keimami rarawa. Na sau ni, me qai veitalanoataki me toso cake na kemuni sau. Na sau ni qo e 100 na mita, e 10 na sede. Right. Qo ra sa na marau ira ni siga, matai ni siga. Sa na 100 na mita 14 na sede. Right. Kena ibalebale, dua toka na tubu vinaka, io, au veitalanoa tu vata so na draiva ni taxi, tukuna o ira ni se lailai ga. Oi. Me tosotaki tale vakalailai, baleta na sau ni benisini sa tiko vinaka sara ga. Half tank mada ga, half tank na motoka au draiva taxi. Half tank, e 80 na dola. Sa dina. 80 na dola me qai click. Ya na tubu cake tiko. Kena ibalebale kemuni lewe ni vanua, ni marautaka tiko na veiqaravi tiko ni taxi vakavinaka vei kemuni. Na kana ni motoka e vakatautaki na siviti. Siviti. E kanakana levu na motoka ni siviti se kanakana levu ni kanakana lailai ni vakalailai. Ia, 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 kanakana lailai ni vakalailai. Ni siviti. Ia, e kanakana levu, kanakana levu ni vakatotolo se kanakana levu ni vakamalua. Se dua tu ga. Kanakana levu ni vakatotolo sara vakasivia. Oi. Okay. Na press vakasivia, na levu ni na benisini na gole. Oi, oi. E, na overspeed, e? Right. Na levu na waiwai na gole. Vakabibi na benisini, na, io, na lori era vakayagataka na unleaded. Ia na Suva sa sega ni yaga kina na siviti. E, ga mada na vakamalua tiko ga, na veigaunisala eso, so na vanua levu kina na qakilo, na qakilo. Me ra qaraqara tu na gaunisala, potholes. E, ga mada na qaqarauni tiko na noda vakaulori. Ena gauna oqo, e sa ra vakavinavinaka tiko na draiva ni taxi, ni sa rogoci mada ga na domodra. Io. Ni sa na toso cake tiko na isau ni taxi. Ia, vakacava na lewe ni vanua, e, marama tau, vakacava? Ia, keimami vakavinavinaka tale ga kina, baleta ni keimami vakacegui tiko ena vuku ni vakaleleci, e? Right, right. Ia, keimami vakavinavinaka vei kemuni na draiva ni taxi. Ia, balebale, mai Nasova. Keimami na rogoca tu, sa keimami na rogoca tu. Ia, Nasova mai cakacaka i qo, 5 na dola tiko nikua, e? Io. Ke bale qai Vukelulu sa vei 15. 15 me besa. 15 me besa na moto taxi. Ia, vakavinavinaka tiko vei keda ni da na marautaka tiko na noda veivanua eso da veigole kina. Vakavinavinaka vei kemuni na draiva ni taxi. Ena vuku ni veivakaleleci ena yakavi vinaka nikua. Vei kemudou na draiva ni matua. Vakavinavinaka tu yani vei Tego Lima, Tego Ciwa, vata kei na vei Otela Ciwa. Vakavinavinaka tu yani ena yakavi vinaka nidai. Vakavinavinaka tale tu ga vei kemuni na marama tina, vei ira na gone, kei na marautaki tu nikua na veitarogi. Right. Media examination, macawa ni media examination qo. Dina sara. Vakavinavinaka vei kemuni kece sara na luveda, vei kemuni na gone. O ni na dabe tiko na nomuni veitarogi. Right. Vuqa era sa tekivu nikua. Vuqa era na qai tekivu ni mataka. O ratou sa qai tekivu ni mataka. Sa dina. Soli tale vei ira dua na siga ni prep. Lesoni, prep. Ni se bera ni tekivutaki tale e dua na siga ni veitarogi ena tekivutaki tiko ena siga ni mataka. Vakanuinui vinaka. Io. Don't panic. Don't panic. Ra na itatau yani ena Dredre Ga Mo Cegu. Cruise tu ga vamalua na Cruise tu ga, vakasama tu ga vamalua. Kua ni rere se taqaya se kopi. Dredre Ga Mo Cegu sa na mai cava ena yakavi vinaka nidai, da vakavinavinaka tiko na veitokoni na i Punjas. Na crackers for Mama's World Series. Au Mika Qalo. Elena Domoni. Demis. Ni vakacegu vinaka. Ni sa moce. Sa moce.